Hangin kaayo nga ring dapita. Nag-standby ni sa kanang Apam Bridge. So sa unahan ng Apam Bridge unya nay duha ka payag-payag. Tay isa ka payag-payag ato, first payag-payag nga to duol sa Apam Bridge. Ikaduha ni siyang payag-payag. So hangin kaayo tanan nga ring dapita. Unya ang atbang niya is bukid. Unya kanang dalan kana siya gabi kahabog kaayo siya sa kaon siya nga dalan. So kung ipakita ninyo nako nga to sa likod bukid. So mao na ang bukid. Kita na gid kayo siya no. Ipakita. Bukid na siya nga sa unahan. Tapos nami sa taas akong ipakita sa inyo ang ubos kay basta nami nga ri sa taas gipatag nila ang maong bukid. So ako ipakita na mao na nganhi ang butuan tora sa unahan ang Apam Bridge. Although dili la to mapa-zoom. Manang bukid. Manang dalan. Ito sa taas, habog kay na siya agian. So napoy balay-balay, napoy pakanaog sa ubos. Actually, mao na ang dalan paingon sa suba na ay buhat nila sa ilalom. Sa Apam Bridge, sa kilid, nagbuhat tapos sila og unsa na nagkabot sila na lagi kabot kadto nga yuta. Tapos durag magbuhat siguro sila og dalan na pud nga lain lahi no. So nga na din nato matukib ang kuan kanang nahawna ni Mayor Lagnada. Unsay buhaton na niya nga dalan din ha basta nindot kaayo kung mahuman na siya kay baga man kaayo. So nga ang kuan po di ay nato ang suba po di ay nato sa Apam Bridge kay grabe ka law mo siguro na siya nga grabe ka sug kaayo. So delikado siya ang ato ang bridge kuan suba din ha kay grabe man di siya ka sug. Alanganin dahil na laing lasa. Mana kanindot ang atong bukid. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Ay balay po sa ubos di ay. Pila niya sa kabalay din na Guwapo kayo nga mag Bible study. Layo kayo sa Bible studyhan. Basta adunay oras, adunay mga panahon, adunay adlaw nga kanang kasangyaw na to ang pulong sa Ginoo manhang dapita o sa ubos. Okay na. To apagani day siguro sa unahan sa sudlonon no kana may tao, babae man siguro naglakaw. Na siguro mga balay-balay sa sulod. Gusto ko nga lugar. Gusto ko nga lugar magpuyo. Magbutang og balay. Apo kaayo.